Hello, hello. Welcome back to my YouTube channel. আপনা লোক মানে মু নতুন টা ব্লগ লৈ স্বাগতম জনাছো ভিডিওটো আজি দিনটোত মানে কি হয় কেনেকে কি কৰো কেনেদৰে পাৰ হয় আজি দিনটো আপনা লোক দেখাই আছে স্ক্রিপ নকাকে চাই থাকিব হা হে না মেইন কথাটো ভিডিও মানে বনাবলে নহলে বেছিকে আপনা লোক কৈছিল ন বিহু সিহু মানে প্র্যাকটিস কৰি আছে আপনা লোক দেখাব লাগিব হেতু কোড কি হৈ আছে কেনেকে কি বিহু প্র্যাকটিস কৰিছে আপনা লোক দেখাই দিম তাৰ আগতে গাটো ধুই লওঁ তাৰ স্কুটিখন বসন দিখন বহুত লেতেৰা হৈ আছে দেখিছ নাই হলা পুৰা লেতেৰা পিংকি পোৱালিটা দেখালে ৰব কত সোমাই আছো বলা তই বলা কত লুকাইছগে গোটেই বালি লাগি আছে ৰ বাবা মুখত আজি মানে এটা গৰু মলা লৈ যাম দেই কত গলিগৈ বাকীকেইটা হৰামীকেইটা চালা বেট টেঙৰকেইটা সেইটো বেছি ধুনীয়া লাগে এই কহি পলাইছ ওলা ওলা এইফালা তোকে নিম আজি আহ তুমি দেখিছ না ক'ত সোমাল লাগে থাকক এতিয়া ইয়াতে পাছত অলপ দেৰিকে ধুনীয়াকৈ মানে স্কুটিখন ধুই লওঁ তাৰপিছত গাটো ধুই মেলি গৈ আছোঁ আৰু দেই সেইটো এটা ক'ত মলা হৈছ ৰ'দটো থাকোঁ দে ধুনীয়াকৈ গাটো ধুই লওঁ আৰু দেই ফাইনেলি ভাই লোক আর বেহেন লোক গা চা ধুই মানে একদম রেডি ধুনিয়াকে ড্রেস সেস পিনি রেডি এই এটা মানে ভাতটো খাই লম বলে হেছো ধুনিয়াকে চালিয়াকে নাকি ভাতটো মেইন কি কি আছে আজি চাই লব লাগবো দালি হে ভাত হে নেমু হে সবজি হে মাছৰ কা পেটু হে বুজি পাইছে ৰাতি মানে মাছ পেটুটো থৈ ৰাতিপুৱা মানে ভাতৰ লগত ভাজা হৈছে দেই এটা খাই বৈ লওঁ ধুনীয়াকৈ তাৰপিছত লগ পাই আছো আৰু আজি দিনটো চাই থাকক কি হয় কি নহয় মানে হাতটো মই ধোৱাটো মেইন হাতটো ধুই আহোঁ দৌ গৰম দিন আহিলে আৰু দেই গৰম কৰোঁতে কৰোঁতে গৰম আহি গ'ল গাটো ধুই মানে ঘামি লৈ সুদাকৈ মানে খাবলৈ মানে মন নাযায় যে সেইটো কাৰণে আচাৰৰ তেল অলপ লৈ লৈছোঁ নিমখ লগাই খাই দিওঁ তেতিয়া ভাল লাগে খাই পিনে আপোনালোকে খাবচোন এনেকৈ আমৰ আচাৰ ঘৰতে বনাওঁ দেই এনেকৈ সানিব আৰু এনেকৈ ল'ব যেনেকুৱা অকণো দি ল'ব ফাইনেলি ভাই লগৰ বেহেঁতক এতিয়া মানে সৌ ল'ৰাটোৰ আহি পাই গ'লোহি ভাতটো খাই আপোনাৰ এনেই ক'ত আছা চাওঁ আহা ল ইয়াত বহি আছা চালাত মালিক নহয় জানো আয়া কি হ'ল ইয়াত বহি আছা যা চালাত ভাত খালি নাই ভাত খালে মেইন কথাটো মানে কওক এই কুকুমৰ ৰুমলৈ মানে কুকু পোৱালি এটা লৈ পেলাই তাক পেং ষ্টাইল পেং এটা কংগ্ৰেছলৈ যায় হ'ব নি মই মানে অকলে যে কুকু পোৱালিটো আনিব নোৱাৰোঁ সেইটো কাৰণে মানে ইয়াক লৈ যাম মই চলাই আহিম সি ধৰি মেলি আনিব এটা ঘৰটো হ'লে আৰু দেই দেখাই দিছে বা কাম মৰা ফটাফটি হ'লে ধুনীয়াকৈ ওলা পকা ঘৰ এটা একদম পকা ঘৰ ফিল্ড লৈ আছে হয় ফিল্ড লৈ আছে নে কি কেনেকুৱা লাগিছে ফিল্ডটো বনাই আছে ফিল্ড পোৱাই নাই এতিয়ালৈকে পাবহে মানে দেই সেয়া ধুনীয়াকৈ বনাইছে আৰু ল'ৰাহঁতে ভাল ভালকৈ একদম চালে চালেকৈ ৰুমকেইটা টোটেল ৰুম কেইটা বনালা চাৰিটা চাৰিটা হা হা আমি বেছি দেৰি নকওঁ
আমি রুমত আমা ঘপা হেলংগা আমা ঘপা কোপাইল ল হেলংগা তা পিছত যাম আমি আক রুমলা রে আহি আক এটা ঘর পাই গলো মেইন কথা এটা মানে পোয়াইল ধরে লগে আও দে ফেলা ভিতর ভাটা আছে তো সোমাই যা তো সোমাই যা ফেলে সোমাই যা মই দেখাই দিম কোনটো লগে বেল হয়ে আছে পাহ যা বলে পাহ যা না কোনো না পোয়ালিটা আছে হে দাঙিব লাগে উপরে যা না অনেক গুছি যা হিটন একো নহয় হিটন যা গছ না তো হ্যাঁ এনে এনে না হয় যা যা মহাদ খেতল না যা যা গছ না তো না আহিবি খেদিলে আছে এজনী মানে কামুৰিব তো ওলাই লৈ আছে যা আহিবি যা যা নাথাকোনে পটককে যাওঁ ৰ খাতৰা পলাই যদি পিংকি আমি এনেকুৱা খেদি যাওঁ মোক একো নকয় ইয়াক কামুৰিব বুলি ভয় বেয়া মানত দেখো দেখা দেখো বেয়া কৈছে ই মানে ফাৰ্ষ্ট টাইম বাইকত উঠিছে দেই আমি পুৰা পলাই মেলি আহিছোঁ না সেইটো কাৰণে ভয় লাগি গ'ল মেইন কথা পিংকি খেদি মেলি আহিছোঁ গোন্ধ পাই যায় কুকুৰৰ বস্তু খাতৰা আছে না সেই টেবুলৰ এটা ডাইৰেক্ট ৰূপত গৈ লগ পাই আছোগৈ ধুনীয়াকৈ আমাৰ ছাৰে কি ৰিয়েকশ্যন দিয়া আৰু আপোনাৰ লগত আৰু বস্তুটা দেখা আপোনাৰ ৰুমত লৈ গম পাব কি আৰু দেই কিন্তু তেতিয়া গম পাই যাব বলক এইটো লৈ যায় বোলা বস্তু এটা আনিছো কুকু নহা তই কি কৰি আছ এই অভদ্ৰ কালাৰটো বাহিৰত লৈছে আকৌ কেনেকুৱা কালাৰ ইউনিক কালাৰ এইগাল কোনে পেলাই থৈছে এনেকে বাহিৰলৈ লৈ আকৌ কালাৰটো চাই আকৌ ল'ৰা থকা ৰুম যে লেতেৰা হৈ থাকে জানে নহয় লেতেৰা হৈ আছে সেইটো কাৰণে ৰুমত আজি ভিডিঅ' এতিয়া নবনাবলৈ আহিছোঁ যদি কিবা দেখাব পাওঁ দেখাম আৰু দু পাছত বিহু চিহু হ'ব আপোনালোকক দেখামগৈ ওলাই পিনে এনে অকণমান দেৰি আমি কিবা এটা কৰি লওঁ আমাৰ ঘৰৰ পৰা আহি চেলিব্ৰিটি ফিল পালেহি আহি দেখিছা না ডাইৰেক্ট মানে কেমেৰা লগাই দিয়া হৈছে দেখিছা না কি কৰে ৰিলচ বনাইছে এনেই চোৱা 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 এইখন এখন চোৱা এইখন ভাল এখন চোৱা দেখিছা না ফাইনেলি ভাই লোকৰ বেহেন লোক মেইন কথাটো মানে একদম ধুনীয়াকৈ আহি পাই গ'লোঁ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী ফিল্ডত দেখিলেই ন কুকুম্বৰ ৰুমত মানে একশ্যনবিলাক কেনেকুৱা দি আছে মানে খুতৰা খুতৰা একশ্যন দি আছে অ' ভাই চাহাব আহি ধুনীয়াকৈ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী ফিল্ডত পাই গ'লোঁ সেইদিনা আপোনালোকক মানে ভিডিঅ'টো বনাম বুলি আহিছিলোঁ সেইদিনা বৰষুণে দি দিলে সেইটো কাৰণে ভিডিঅ'টো বনাবলৈ নহ'লে আজি সেইটো কাৰণে অলপ দেখাই দিওঁ আমাৰ ইয়াত কেনেকৈ প্ৰেক্টিচ কৰে নেকি আপোনালোকৰ ফালে কেনেকৈ কৰে কমেণ্ট এটা কৰি জনাবলৈ নাপাহৰিব আৰু দেই ভাই লওক এতিয়ালৈকে মানে হেৰি ৰিহাৰ্চেল কৰাই নাই প্ৰেক্টিচ কৰাই নাই মানে আপোনালোকক লাহে লাহে দেখাই থাকিম এতিয়া পুৰা কিবা ভাষণ দি আছে মেইন কথাটো নে কি সেইটোৱে আৰু মোৰ চেনেলটোলৈ যোনে যোনে আহিছে নতুনকৈ ছাবস্ক্ৰাইবটো কৰিবলৈ নাপাহৰিব দেই আমি অলপেই এইখনতে ৰৈ লওঁ তাৰপাছত আপোনালোকক আকৌ দেখাই আছোঁ আৰু সেইটো ভাই হয় দেই
Kono ba kontak koyba paibo na ki? Paibo paibo nishchoy paibo. Mo didim number ta yak. Ya kontak koyba. Mana dhuniya ke mane pura pura salya ke no sabo mane apnar log nasi bhal babo angar ke mane khatra khatra ke dulto bajao apnar log khatra khatra ke nasi bhal laibo de hetoi ao. Sai ra la hela dekha asu apnar log video ta skip no koribo de bhai log. Video koise deiso na? Ek, dui, tini, chari. Eh, kan wa angga dia mana? Eh, tuh kayak gue mana khatra, homia bihu tuh main no, eh tuh ya. Adik kali new ahi ya saya, mana paliat? Gue deh, kayak gue kopi nih. Gue deh, no kau deh. Khutra kayak apa ya? Bihu paling boleh ya pak. Kill, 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 kill. Kita lah kau selevel lah. Ama handsome lah tuh ya atas. Yo, saya lo di sini. Di sana ya, kawan? Reels, reels. Hah? Reels. Ini kok ya, saya kawan? Reels. Reels, ya, Exam ketemu. Kenapa kan li? Exam kenapa kan li? Fail, fail. Pahai likhai me dhyan lagau, IAS bano, aur desh ko saman. Hah? Ji, ek peso na baba, ek peso na baba. Kutra aise ne? Ki koi bata? Modify. Iskute modify apa ne? Ya, pasandi khana ko, eno lo modify kari bale. Aku tak nak kelas dok kau soal. Eh, April beli esok negi. Ah, April full aja no, na bro. Iman man boy boy mana ya? Jadi kau kiki bono itu lo korang kota. Muka na lihat boy bono boh lah tuh itu iman boy bono dalam kota sa pati lom. De, dulu to saya sa jadi ekon saya lo ah. Ekon ni de. Bono mon. Bono mon, bono mon aja lock pas naik video bono. Kibara kau ada bihu beli rice dok, bhai log mana? Bhai log mana? Happy bihu mu mana? Aku deh ke zona itu. Advance. Advance. Advance ke zona itu deh, bawa deh apna log. Apna log komen dah kau zona bola na bhai bawa bawa deh main korat bhai tuh nengi. Body silence kan? Silence over a silence ke video kau? Mau happy asal deh, bhai log mana main korat tuh? Silence tak lagi, silence tak kau milih happy asal. Apna lagi komen kau zona bawa kis silence lagi deh. Aku bawa deh, mau aku deh. Apna lagi saya sih aku kisman video mau delete kau ilu bawa. Itu deh mana? Kia, delete koin lo, mau video tuh silence zone aja. Itu kan, kamu kata itu itu blogging aja, no. Itu kan, kamu itu delete koin lo. Next, ama mana, ada habis tuh, mana blog aja style aja, monam. Direct silence, no blog aja, lihat aja, kami buatnya mele. Apa nolah, dekhan, no. Silence koin lah, halo, boh. Boleh. Bhai log aur behal log apna laga mane jitu amak silence kobo koy ami duta mane hetuke koy buli mane 100% koy ni duo kiba kibi koy dibo pai kitu mane dhamali tu koy dibo pai na bank style ot comment lag apna laga phalke koribo tete ami jontu pao hetu ami mane definitely koy me duta jeno kai din hobe apna laga comment koy janabo ki silence laga na na ekdom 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 wera aro deisa na Ade mana raga lah isya wait aduh deh. Bawa ade boson dia kan ama. So ade kali boson dia lah ade. Aku itu lah bihu mana nasoni bilang kan nusai nih, karena apna lalu depan nih. Apna lalu apa ya boy itu? Mana kamu samu dia sih? Kamu samu di mana bihu biru tuh mana daya daya kau nih? Oh ya tanu kak depan ke? Kalau deh ini kayak saya lalu deh. Apna lalu nasoni kita nih sound sound lagi asli aja ya nasoni kita nih dekai dengan kalau deh. Itu kan ya itu, mana baru ya itu mana deh kamu deh. Lah, dekam sakit deh. Oh, besiknya dekam na, oh biru tu mana digolol jabo sah. Hei, tu kan na dekam ni aja mana. Biru tu besi digolol kalau apna laga saya meli bayar aja. Apna laga mana skip koi dibo. Hei, tu kan na nomor besi digolol kan. Aku zaman tu paham apna laga dekam dekam saya dekam bade belu. Behel laga apna laga babi sah. Nasun ni dekam meli koi ho ho poli kita kaya dekam leveli. Hei, tu apna laga mana dekam. Yat mana tinta istepor biru nasun ni mana nusuai.
Hou mana? Pertama mana? Hou dangon, anak-anak gue deh gak deh. Hou panang olah gue deh gak mana? Tini bag nusso panasso nih. Apna log dekam. Aami olah mana? Pui meli ahi lo tasora gue deh kaya suah deh. Aku mang gue yang lah. Jaga tuh thikbono. Gatuh mana? Pukai pukai kamu alik ya mana deh? Jaga apna log deh kaya su. Kill. Hari sini. Deh, saya dah olah. Aku akhir tadi pakai kalau high second feel lah, tapi kalau aku udah kan no, baru lu bisa lah. Notun deh. Sob notun lah, matau notun deh. Sob notun deh. Hah? Mal bihu boleh lo leh lah. Bihu boleh aku di jauh kemana, jauh ke isu no. Kio. Kalau, Kalu. Hei, pelah, Eh, kamera kapi ya. Saya lagi dong mal. Ayo ma. Eh, light tu dulu ya, kalau kena mau kasih gombal sah. Oh, besi deh no koru, kami apa light tu aneh ki? Jauh kan ki? Jauh. Light baru. Jauh aneh ki? Kami gua dah ungkap deh, besi yang dah apa nala iman dekah dekala bihut kita ya dekah, bihut lah iya aja no. Ini dah bihut ya dekah mah, ini gua dah ngomong bihut tu mana hekwan ya? Apa nala kita sayang ungkap deh, awas deh jauh. Bisa kuat gue aja tuh hati kor. Ami mana ahi aso town. Deh. Tanah pakai kalau ahi direct. Deh sih no ahi mana kuat pakai kalau main kor hatu ya ahi lah mana ekon dukan deh kau nggak? Karena. Ya mana tadi? Di rak bukunya cinta sayat aja. Ya ho. Go hilul lo. Ya lah hilah mana ya teh khay meli jaung je. Thanda lagi hilah yar gorong khay de mone. Ne ki dada. Eta mane ghor rahi aso de. Ta pa hi pai golu taun apa. Taun pa hi mane di maro swaibin lo aisu. Eku dekhay na be.